Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Dimans 29 Novanm, dan bilten tanto. Prezidan Wavel Ramkalawan i lo en vizit ofisyel 3 zour Moris avek bi ranforsi lyen lanmitye ant le de pei. En pti garson 9 an ki malad avek lokemya in realiz son swe ozordi kot in selebre son laniverser pli boner ki labitid. Nouvo Minis Ledikasyon i dir ki son priyorite pour ledikasyon se lotonomi lekol, disiplin, performans e osi anmenn teknolozi dan ladministrasyon e laprantisaz. Netwayaz i kontinyen dan lavil Victoria. Ozordi zefor in konsantre plis dan lari Bazar, kot semen, trotwar e miray serten laboutik in ganny lave. Bilten an detay, Prezidan Wavel Ramkalawan i Moris lo en vizit ofisyel. Sa vizit 3 zour i dan kad ranforsi lanmitye ant sa de pei Losean Endyen. Prezidan Ramkalawan avek son delegasyon ti ganny akeyir lo son arive Moris par Premye Minis Morisyen Pravind Jugnauth e son madanm. L'épouse du Premier ministre Kobita Jugnauth offre un bouquet de bienvenue à la Première Dame Linda Ramkalawan. I ti answit ganny entrodwir avek lezot zofisye morisyen, tel ki Depite Premye Minis, Minis Zafer Etranzer, Sef Ziz, dirizan lopozisyon e lezot. Nous avons le Deputy Prime Minister Steven Obeegadoo, le chef juge Ashraf Goniah. Apre ki lim nasyonal tou le de pei ti'n fini zwe, Prezidan Ramkalawan ti enspekte gard doner. Apremidi menm, Prezidan Ramkalawan in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Morisyen, Prezidan Roopun. Progranm lazournen demen i enkli en rankont ofisyel avek Premye Minis Morisyen, sinyatir en lakor ki pou devwale apre dan en deklarasyon avek medya e vizit kot en sit leritaz mondyal. Avan i kit Sesel bomaten, Prezidan Ramkalawan ti dir ki bi sa vizit se ranforsi relasyon ant le de pei. Nou pe ranforsi premyerman lanmitye ant Sesel avek Moris. Pa bliye ki pou dir Sesel avek Moris ti en sel koloni Britanik ziska 1903. E apre sa ki nou'n separe. Donk, lanmitye Moris avek Sesel i profon. Me ozordi dan lespri korperasyon rezyonal, Moris se la kot ou annan headquarters Komisyon de Losean Endyen. Alor, mon pou vizit Komisyon de Losean Endyen pour regarde ki mannyer Moris, Mayotte, Madagaskar, La Réunion, Komor, nou kapab ranforsi sa travay. E apre, i pou donn mwan osi loportinite pour mwan rankontre serten anbasader ki, par egzanp, anbasader ameriken, ki pa'n kapab vin isi. Donk, se ranforsisman sa relasyon Seychelles-Maurice ki nou pe met lanfaz lo la. Dezir Julio Louis, en pti garson ki malad avek leukemia, in vin vre ozordi apre ki'n ganny en selebrasyon laniverser ki parey i ti anvi. Laniverser Julio i le 24 Desanm, me li in dir ek son paran ki i santi ki pa pou la sa zour. Julio i ekspekte al trete aletranze nenport ler, me bann detay pa ankor konfirmen. Sipriz ti annan, en gro moter kat larou ti enn parmi bann rev ki Julio ti annan. De lapar lasosyasyon Powerboat ek Jet Ski, tyermenn sa lasosyasyon, Mark Woodcock, ti prezant Julio avek sa moter. En kado ki'n fer li eksite ek lakontantman. Mon santi mwan oke. Kontan. Zwaye. Mersi. Tou sa bann dimoun ki'n ed ou. Tou sa bann dimoun ki'n ed mwan. Tou sa bann dimoun dan lopital in vin war ou. Tou sa bann dimoun ki dan lopital in vin war mwan. Ler ou vin lopital, ler ou ti lopital. Akonpannyen par son manman, Rebecca Louise, son de pti frer e granmanman, Aliette Songwa, Julio i pas en moman agreab dan en parti organize an son loner kot lasal legliz Perseverance. Julio i annan 9 an e i pe soufer avek en kondisyon lasante ki apel leukemia, en maladi ki fek dekouver an Septanm sa lannen. Son granmanman, Aliette Songwa, i dir ki sa bann dernyen mwan pa'n fasil pour lafanmir. Disan dan labous i sorti, nennen, zorey senyen. Depi de semenn nou remarke i ti pe al lasel. Epi lo li ti lev bann pwak ble. Ler i ti lev sa pwak ble, nou ti remarke pour dir pa byen, epi mon pti zanfan ki otizm ti tap li ek sa, nou ti remarke son figir vin ble bokou. Nou ti anmenn li lopital Larivyer Angle, lopital Larivyer Angle, zot ti donn nou Panadol, zot ti dir nou sa i normal, kekfwa in ti tape. Epi nou ti dir non avek mon fiy, retourn ek li, anmenn li casualty. Ler nou'n anmenn li casualty, in admit, nou'n fer preski 22 zour lopital. Epi ler nou'n sorti, dokter in teste son disan, parti teste lot. Zot pa ti ankor dir nou, epi nou ti pran li, nou ti anmenn li kot en dokter ki prive. La zot in dekouver ki Julio i ganny sa maladi. Ki demars zot pe fer petet pour donn li en swen spesyalize? Nou'n fini ganny son tiket, akoz i annan depi Novanm ti sipoze ale, zot ti dir li nenport ki dat, zot in mete lo papye pour li ale, pour li al sonnyen, pour al fer en long treatment. Me selman mon pa konnen ki sa pei ki zot ti pou anvoy li. Me nou pe zis espere akoz sa malad laba, i dir nou pasyante akoz sa malad COVID, i pe met nou en pe retar. Sa aktivite i anfet son parti laniverser ki labitid i selebre le 24 Desanm. Me son granmanman, Madanm Songwa, i dir ki avek son maladi, Julio in demande pour fer son parti boner. En zour i ti pe asize ek mwan, i dir ek mwan, "Manmi Aliette, fer mon laz le 24 Desanm, ou pa konnen si mon pou la, fer mon laz avan." Prezan mon dir, "Akoz ou dir sa, boy?" I dir mwan, "Non, ou pa ni konnen si mon pou la. Mon malad, ou pa remarke mon malad?" Mon dir li, "Non, boy, ou pou la le 24 Desanm." I dir mwan, "Non, mon dir ou fer avan." Tyermenn lorganizasyon Make a Child Smile, Clifford Mondon, e propriyeter Danin Port, Orion Mall, Hendrick Mancienne, respektivman, in ede organiz sa parti pour Julio. Wi, pa sa dernyen, alor mon deside, mon anvi ed li. Menm si i pe ganny, Minister Lasante i pare pour anvoy li. Me selman nou bezwen donn li sa sipor. E nou pa konnen konbyen letan i pou al fer deor, so i bezwen sa led. E mon lans en lapel lo Facebook, kot response in very positive. En kantite dimoun in join in pour ede. Bann lezot zanfan ki zot in ede, mannyer zot pe fer? Aktyelman zot tou zot byen. I annan ki, par egzanp, ti ne avek trip an deor vant. Ozordi zot pe manze byen, pe dormi byen, zot in gran. I annan ki ti ganny brile, ki ozordi pe enjoy avek dalon dan soley, pe benny delo sale partou. Mon ti war sa pti lanons konmsi ti tous mon leker. Mon ti pe al ganny mon laniverser le 20 Novanm. Letan mon war sa, mon dir avek mon madanm, mon dir li koumsa, konnen, mon pa bezwen laniverser, mon pa bezwen kado, mon pa bezwen nou al manze restoran or whatsoever. Annou pran tou sa pti larzan, nou met li ansanm, nou a pran, nou ava donn Julio. Konmsi koumsa ki'n konmanse. So, ti en akt ki mon'n zis santi li pour dir mon'n anvi fer, e mon'n fer li. Menm si Julio ti pe byen amize dan sa parti, i ti pli eksite pour al mont son moter konman i ariv kot li, Rivière Anglaise. Priyorite nouvo Minis Ledikasyon se lotonomi lekol, disiplin, performans e osi anmenn teknolozi dan ladministrasyon e laprantisaz. Se Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki'n dir sa pandan en rankont ki'n fer avek bann head teachers e chairman konsey bann lekol piblik atraver pei. En rankont ki'n fer kot Auditorium Site Mont Fleuri. Bi sa rankont sete pour nouvo Minis Ledikasyon zwenn avek bann head teachers e osi chairman konsey bann lekol avan ki lannen akademik i fini e vakans lafen lannen i konmanse. Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, i dir vi ki in konmans dan son pos konman Minis Ledikasyon ver lafen lannen, alor sa rankont i enn ki enportan e neseser pour ki sa bann head teacher e chairman konsey lekol i kapab antre dan vakans avek serten mesaz ki zot kapab reflesir lo la avan ki lekol i rekonmanse an Zanvye lannen prosen. Ozordi, si ou le, mon'n met en pe laspirasyon nouvo ladministrasyon an pei ki konsern ledikasyon. E sa i tous otour lotonomi lekol, i tous otour disiplin e performans, e osi i tous otour lefikasite anmenn teknolozi dan ladministrasyon e laprantisaz dan lekol. An sa ki konsern lotonomi lekol, Dokter Valentin i dir ki sa pou en prosesis gradyel e i deza annan serten travay ki'n konmanse lo sa kote. Dan en sistenm kot lekol in toultan depan lo Minister Ledikasyon, headquarters, i pou difisil pour toutakou ou dir ek zot koumsa, la prezan zot lo zot menm. Alor nou ki nou pou fer, i annan en faz gradyel. Pti a pti, nou pou donn zot serten lendepandans, serten lotonomi, ziska ler prezan nou santi la, oke, tou keksoz in an plas, e la prezan nou pou les zot deroul lo zot menm. Eski i annan en deadline kan ki ou pou les zot deroul lo zot menm petet? Napa neseserman en deadline, me selman ki nou annan, nou annan en konmansman. E sa konmansman in deza konmanse, e nou fer sir ki plis ankor nou met an plas apartir Zanvye. En lot pwen ki Dokter Valentin in koz lo la pandan sa rankont, se kalite bann ansenyan, ki in dir ki enn son stratezi konman Minis Ledikasyon ki pou vin avek, se ankouraz bann etidyan ki perform pli byen akademikman pour pran lansennyman konman en karyer. Konnen sa in toultan mon rev, war bokou etidyan ki perform byen dan bann diferan laspe ledikasyon, zwenn lansennyman. E sa, e nou konnen pour dir konmela bann etidyan pa kontan zwenn sa profesyon. Pour mwan sa i pou konmans dabor tout en kanpanny kot nou pou bezwen sansibiliz etidyan, koz ek zot lo lavaler annan bann bon ansenyan. Konnen, i pou en prosesis kot nou bezwen, si ou le, reaziste zot thinking an se ki konsern zwenn lansennyman. E sa pou ganny fer par sansibilizasyon dabor. Petet akoz ou krwar ki bann higher performing students zot al pran lezot keksoz olye ki ansenyan? I kler, zerb i pli ver an deor lansennyman. Me selman nou bezwen fer dimoun konpran ki annan de ler i annan zerb ki ver, i annan lot kalite zerb ki osi ver dan lansennyman. E sa ki nou bezwen fer zot konpran. Nou bezwen fer bann ansenyan vwar zot progresyon, ki mannyer zot kapab progrese de pwennvi profesyonnel, osi lo pwennvi finansyer. Mon stratezi se pouse pour annan en zoli scheme of service pour bann ansenyan e bann ansenyan ki dan laklas. Apre rankont, nou ti zwenn avek de dimoun ki'n asiste e toulede in byen akeyir sa rankont avek nouvo Minis Ledikasyon. Mon kontan avek son sipor, definitivman. I annan bokou keksoz ki ladan mon menm mwan ki parfwa nou ti pe ganny bann difikilte, ki parfwa ou demande kote ou pou al tap laport e ki ou pou koze. So, mon vwar i ava enn sa dimoun ki a kapab siport nou dan sa bann keksoz. Par egzanp, ler nou pe get en pti pe lo commitment nou bann teachers, sa i en keksoz ki nou bezwen travay en bon pe lo la. E mon byen kontan tann li pour dir nou tou nou bezwen al back to our school pour nou al travay. E sa i en pwen for ki mon pral met devan mon bann teachers. Mon pe deza mete, e ki mon krwar mon pral mete, akoz si teacher napa commitment, en lekol i pa fonksyonnen. Dokter Valentin ozordi in eksit mwan par sa otonomi ki i pe demann nou pour nou annan, ki lontan nou pe rod sa. I ankouraz mwan konman en council chair, mon pa pe donn otonomi pour nou al donn bal, me en otonomi ki nou kapab fer bann desizyon vitman e baze lo sa trwa pwen prensipal ki'n dir, lo performans, lo disiplin, e osi nou pou bezwen fer nou teknolozi. E parey in dir li menm, se en kado ki lemonn in donn nou, annou embrace sa, annou servi teknolozi. Teknolozi ozordi, tou manrmay i annan en telefonn, tou manrmay pe servi computer, menm nou dan nou lepok, ler nou ti lekol, nou ti napa. Me par kont, avek son ladres ki in fer avek nou, i donn nou sa lankourazman, i donn nou sa plis sa lafors, me par kont, in dir osi, i pa en zafer travay pa as usual la ozordi. I donn nou sa lankourazman pour nou fer en pti pe plis ki nou ti pe fer avan. Travay netwayaz dan lavil Victoria ki ti konmanse yer in kontinyen pandan lazournen ozordi. Ozordi netwayaz in konsantre dan lari Bazar ki in ganny dekrir konman enn bann landrwa pli sal dan lavil. In annan demann par mer lavil e dimoun ki'n partisip dan travay netwayaz pour ki tou dimoun i pran responsabilite e aret sali lavil. In osi annan demann pour plis kordinasyon ant bann diferan lazans ki administre diferan laspe dan lavil Victoria. In annan bokou mouvman dan lari Bazar, lari Benezet e lari Legliz ozordi bomaten. En douzenn zofisye servis tenny dife ek sovtaz ti pe servi presyon delo pour tir salte ki'n akimile en pe partou lo semen, trotwar, osi byen ki lo miray serten laboutik. Zofisye sa lazans ti pe travay konzwentman avek lakonpannyen Westea. Ozordi nou'n join sa campaign pour netway lavil, avek ki Mayor's Office in reach out avek nou. An partnership avek Seybrew ki'n finans en pe loperasyon pour sa ki ou pe war ozordi. Principally, sa ki nou pe fer nou, se zis pour vreman annan en prodwi endistriyel, high grade, selman non-poisonous of any sort, i zis pour netwaye, sanitize vreman lavil, akoz nou annan en pe problenm lenfestasyon avek COVID e tou. So that's the main idea, ki ou war i pe foam en pe partou. Apre, the fire services zot vin par deryer avek sa vreman presyon pli high pressure pour zis netwaye, tir sa bann salte. Menm si lari Bazar i en landrwa ki ganny bokou frekante, plizyer dimoun ti dir ki sa landrwa i vreman sal e bokou i konplent sa move loder dan zalantour bazar. Dimoun ki'n enplike dan netwayaz i dir ki se en mank volonte de lapar bokou ki fer ki nivo lapropte e lizyenn dan sant lavil in vin deplorab. I sal. I sal en kantite. Sa zafer netwayaz, mon krwar i responsabilite sak endividi pour li zwe son rol. Nou annan en car park ki nou dir car park pirat, i annan en bout kot zot fer toilet ki i enpitwayab. So, ou en senp piblik ki pas la, ou en building owner, annou fer sir nou mentenir nou responsabilite. Komersan Curty Mergie, ki son laboutik i trouve dan lari Bazar, i partaz menm lopinyon. Msye Mergie i dir ki i kontan ki semen in lave, me dir ki sa i en solisyon tanporer e ki i annan plizyer lezot fakter ki lotorite konsernen i merit pran an kont pour asire ki lavil i kontinyen reste prop. Tanzantan nou fer penn laboutik, nou deor osi nou fer lave. Be ki'n arive resaman, dernyen 3 an, mon pe gete, plipar bann bandi stasyonn kot mwan depi bomaten ziska aswar. I fer kosonnyen, zot manze menm la, take-away kit la menm la, boutey bwar kit la menm la ater. Apre bazar, sa bann loder pwason i vini la kot rigol, i akimile, i fer en loder for, akoz la napa soley, be ler soley i tape, sa loder i vin dan laboutik antye. Mon telefonn lanvironnman, i pa tande. Mon telefonn saniter, i dir pa son size. Les mon dir ou, lavil vin sal, vin pir. Apre sa, zis la, gro lapli la, i lav lari bazar. La, ozordi, in lave apre 4 an. Mer lavil Victoria, David André, ki'n pas preski dir 4 an dan sa pozisyon, in fer remarke ki son lofis i konsyan problenm lizyenn ek lapropte dan lavil. Bokou i demande ki son lofis in fer pandan tou sa letan, lefet ki i sanble ki sitiasyon lapropte ek lizyenn dan lavil in deteryore. I enportan pour dimoun konpran, biro mer lavil, li, sa biro, i napa ni resours, ni finans, ni fasilite pour fer bann louvraz spesifik. Nou biro, nou lyez avek bann lorganizasyon ki zot in ganny mandate pour fer serten travay. Par egzanp, LWMA, son travay se pour netwaye lanvironnman, osi annan ki pour li, bazar osi i tonm anba Agricultural Agency. So, i ganny manage par sa bann lorganizasyon. Me nou ki nou fer, nou se konstaman pour lyez ek sa bann dimoun, pour aport a latansyon zot, sa bann lazans ki annan serten defayans oubyen annan serten keksoz ki nou bezwen adrese. E finalman, sa ki nou fer, nou, konmsi nou, si ou le, en pti pe sa gardyen pour dir, ekoute, la i annan en problenm, annou vwar ki mannyer nou pou rezoud sa problenm. E pa toultan ki fasil, akoz ou pou dir zot annan petet zot lezot priyorite oubyen zot lezot keksoz. Me selman sa ki enportan, nou, nou biro, nou fer an sort ki nou parey sa katalis. Toultan nou pe pouse pour dir fodre nou fer en keksoz, e sa aktivite ki'n arive la, se nou linisyativ ki nou'n dir i enportan pour nou zwenn, pour nou netway nou lavil. Msye André i dir ki annan en bezwen pour reevalye travay divers lazans ki zer diferan laspe lavil Victoria, e osi pour revwar kontra bann ki netway lavil. Zis pour fer rapel ki netwayaz dan lavil ti konmanse yer apremidi e terminen ozordi. Ti annan en karantenn lorganizasyon e groupman ki ti ekspekte vin ede, me i paret ki napa bokou ki'n partisipe, e organizater i krwar ki sa se akoz move tan sa wikenn. Prosen randevou pour netwayaz zeneral i wikenn 18, 19 e 20 Desanm, me la netwayaz pou konsantre dan bann distrik, sirtou bann ki baliz avek lavil Victoria. E an sa ki konsern dekorasyon lavil Victoria pour sezon festivite, mer lavil, David André in dir ki zot in konmans dekore, me in dir ki dekorasyon pou mwens konpare avek bann lannen presedan. Pou annan en seremoni Sanmdi prosen, Sanmdi le 5 Desanm, kot pou annan carol e osi ofisyelman alim lalimyer dekorasyon lavil. Nou pe konmans met bann lalimyer dan bann landrwa. Sa, mon anvi profite osi pour dir ki sa lannen i pa pou parey avan, akoz nou bezwen konn nou priyorite. Nou pa'n kapab aste bann lezot lalimyer, bann lezot dekorasyon ki nou ti a kontan. So, i enportan pour nou konpran sa, nou bezwen annan nou priyorite. Me Sanmdi le 5 Desanm, ant 6 er a 6 er edmi koumsa, nou anvi ofisyelman alim lalimyer anvil. Sa i pou devan kot mize listwar, obor lapos la. So nou pou ferm sa semen, pou annan bann lalimyer, pou annan en pti animasyon Christmas carols. Lasosyasyon Lantrepriz Sesel, SA, pe kontinyen ed bann pti lantreprener pour devlope. Resaman, zot in fer en kour 3 zour kot bann partisipan in aprann e devlop zot konpetans dan fabrikasyon diferan lobze an servan bann materyo resikle. En zoli kolye avek son zanno. Difisil pour krwar, me anefe sa bann bizou i ganny fer a baz papye resikle. Sa i enn parmi bann konpetans ki en group antreprener in ganny sans aprann e devlope. Sete atraver en kour 3 zour kot Lenstiti SIDOL ki sa bann antreprener in kapab aprann manipil bann materyo resikle e donn zot plis valer. Aktyelman, pour letan zot ti vin premye zour, ti en pti pe konplike akoz tou keksoz i nouvo. Me pandan sa pti dele letan ki nou la pour sa 3 zour, mon war ki zot in devlop zot ase byen. Kanmenm i en pti pe strese, parey nou ti pe dir avan, me selman mon war zot in partisip vreman byen. E sa, i dir ki zot bi i pour kontinyelman ed bann antreprener devlope. Nou'n anvi fer en sesyon lo resiklaz, montre zot en pti pe lantreprenarya soutenab. Alafen sa kour, sa bann partisipan ti ganny sakenn en sertifika pour zot travay e devosyon okour sa 3 zour. Sa kour in byen enteresan, akoz mon ti deza dan sa domenn fer resikle tou keksoz. Mon ti krwar mon konn tou keksoz, me selman ler mon vin la, mon dekouver ki i annan lezot pti keksoz ki nou ti kapab fer pour nou devlop tou dimoun. E sa i dir ki bann kour parey pou kontinyen lannen prosenn. Lenstiti Formasyon dan Kominote, SECTI, i annan plan pour bouz son bann proze sosyal e progranm pour bann group vilnerab dan kominote dan lezot distrik lo Mahé. Pour lemoman, SECTI pe ofer son bann progranm dan kat distrik dan Sant e Les Mahé. Chairman SECTI ti pe koz pandan en lazournen port ouvert ozordi apremidi pour selebre 18 an son legzistans e pour fer klotir enn son proze ki'n finanse par labank ABSA pour devlop konpetans bann dimoun sorti dan sa bann distrik. Zwe diferan lenstriman lanmizik parey saksofonn e keyboard, i en keksoz ki Loria Bell Cedras, en etidyan lekol segonder Plaisance, in aprann fer dan kad en proze devlopman bann zenn antreprann par Seychelles Community Training Institute, SECTI. Loria Bell ti parmi plizyer etidyan sorti Roche Caiman, Plaisance, Les Mamelles e Mont Fleuri ki ti anrezistre depi komansman lannen pour swiv sa progranm. Mon partisip dan sewing avek pour laklas keyboard, akoz mon war pour dir ki sa de keksoz pour ed mwan en pe. Par egzanp, mon kapab zwe lanmizik, saksofonn, e mon anvi konmsi pour zwe en lot lenstriman pour mon kapab azout sa de lanmizik ansanm pour kapab kree en band apre pli tar. Apre dan sewing, mon teacher in aprann mwan konman pour koud de trwa keksoz, e mon war in ed mwan en kantite. Bann adilt zot ki ti zwenn progranm SECTI e ki ti resevwar zot sertifika, ti vin pour devlop zot konpetans e konesans dan plizyer size, tel parey matematik e langaz, parey Angle ek Franse, konpetans biznes, finansyel, fason pour servi teknolozi lenformasyon e osi aprann koud. Sa aktivite ti fer pour mark lafen sa progranm ki'n finanse par labank ABSA e osi pour selebre 18 an legzistans SECTI. Antretan, SECTI pe kontinyen avek lezot progranm pour devlop konpetans e konesans bann dimoun e osi progranm vakans pour mwan Desanm. Chairman SECTI, Marie-Nella Azemia, i dir enn bann defi ki zot pe rankontre konmela se mank finansman e lekspertiz pour fer marse zot bann progranm. Tou dernyerman, nou fer bann proze kominoter, nou rod bann sponsorship avek bann lorganizasyon kot nou kapab. Parfwa, ler ti annan CSR, nou ti gannyen, me pli tar, parey ou konnen, CSR i fini. Alor, nou bezwen ekri proze, parey sa enn ki nou'n fer ozordi avek labank. E mwan ozordi, mon fer osi en lapel avek nenport ki dimoun ki anvi vini, i kapab vini, e osi fer en lapel avek bann ki kapab vin donn en koudmen, ki annan kek spesyalizasyon, ki kapab vin ed nou, bann ex-teachers, nenport, i kapab vini, e nou fer sa travay ansanm. Apard kontinyen avek son progranm dan sa kat distrik dan Sant e Les Mahé, SECTI i osi annan plan ed lezot dimoun vilnerab dan lezot distrik. I annan distrik ki pa pe ganny sans ditou. So, be pour kapab fer sa, i depan en bon pe larzan. Nou bezwen bouz bokou, i koute pour ale, nou bezwen aste bokou. Problenm se ki bann materyo ki nou servi, i ser, i vreman ser. E si mon ti a kontan bouz dan lot rezyon, rezyon sid oubyen nor. SECTI i fer tou son progranm kot son batiman, Lendi ziska Sanmdi, e 3 er ziska 6 er pour bann zanfan kot son sant devlopman lazenes. En nouvo lasosyasyon in formen pour ede anmenn bann zenn pli pros avek bann dimoun aze, sirtou bann ki pa kapab marse. Sa lasosyasyon i apel Hope Foundation e son patron i First Lady Linda Ramkalawan. Hope Foundation i swete travay avek Minister Lasante pour fer li pli fasil pour idantifye lezot ki bezwen led. Moto Hope Foundation i donn lespwar e anmenn lazwa dan lavi bann adilt ki pli aze ek fanmir ki dan bezwen. Parmi sa set manm fondater sa lasosyasyon ki son patron i Premyer Dam Linda Ramkalawan, i annan trwa travayer lasante ki pe ede idantifye bann dimoun ki kapab benefisye avek travay lasarite Hope Foundation. Michelle Felix i chairman sa lasosyasyon. I osi en manm lasosyasyon Farmason ki ti pe deza fer serten travay saritab ki bann farmason in finanse. The work so far that has been done was restricted mainly to the north area. I think it was Beau Vallon, Bel Ombre and Glacis. But we now want to perhaps to move also to the other areas of Mahé. One of the things that we expect to do going forward is perhaps do home visits. It's one of the things that we could do. And fix when we get members, go and clean the place. If we are able to get members, I think we will. It's just a matter of persuading people what we're trying to do is just to help. Pour arive fer sa travay, sekreter sa lasosyasyon, Stephen Rousseau, ki osi en manm Franmason, i dir zot ti pou kontan travay avek Minister Lasante pour idantifye bann dimoun aze ki tousel dan lezot rezyon lo Mahé e avek plis finansman, bouz zot travay lo lezot zil. Nou ti a kontan Hope Foundation i siny en Memorandum of Understanding avek Minister Lasante pour nou travay pre ansanm, ki zot, zot a idantifye bann dimoun, ki apre zot donn nou sa lenformasyon, prezan nou, nou a kapab ed sa bann dimoun. Apre osi, bann nurse, tanzantan, tou le semenn, zot al vizite bann dimoun avek dokter. Dokter i fer home visit. Me zot, zot konnen, prezan nou, nou kapab join avek zot, prezan pandan Nwel, anmenn en pti basket pour fer kado sa bann dimoun. Minis responsab pour Lazenes ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, i dir gouvernman pe ankouraz bann tel asosyasyon ki ed sitwayen pran zot responsabilite e ki i pou donn sa lasosyasyon son sipor. E de son kote, patron Hope Foundation, Linda Ramkalawan, i dir i en loner pour annan sa rol dan sa lasosyasyon. In fer resorti ki menm si i annan bokou dimoun aze ki annan zot fanmir otour zot, i annan kantmenm plizyer ki tousel e ki i neseser pour demontre konpasyon anver zot. Plizyer dimoun pe ganny sans pour aprann e devlop zot talan konman mason, plonber, mekanisyen e maintenance aircon. Zot pe aprann sa kot Lenstiti Teknolozi SIT. SIT pe donn sa bann kour dan Sanmdi. En pe siman par isi, en pti gin par laba, dousman dousman sa miray pe monte. Sa i fri detrwa Sanmdi devoue pour aprann sa bann metod. Sa i bann partisipan en latelye do it yourself oubyen fer li ou menm pour bann teknik poz blok. Nou pe kouver material, block wall, mortar, concrete, bann pti keksoz koumsa. Apre block making osi, non, nou pou montre manrmay en pe mannyer i fer blok, en pti gin. E mon byen kontan i annan sa trwa madanm la, e sa trwa madanm i byen ankourazan, zot byen enterese pour aprann keksoz. Nou war bann louvraz en pti pe malen ler i ganny fer, be ler ou napa sa knowledge ki mannyer i fer, ou pa kapab, you have no grounds pour ou dir be sa louvraz i mal. Be ler ou'n aprann pour fer mason fer ou louvraz, ou regard sa louvraz, ou kapab dir be tenir en kou la, i annan keksoz pe al mal. Sa kour do it yourself ti konmanse an Septanm avek en premye group 30 dimoun. Apard mason, pandan sis a set Sanmdi konsekitif, bann partisipan in aprann serten laspe plonber, mekanisyen ek maintenance air conditioner. I annan en dezyenm group ki'n konmanse an Novanm e li osi in atir maksimonm partisipan ki zot pe pran, en lot group 30. Nou'n come up with bann DIY courses, do it yourself. Sa ki enteresan avek sa bann short courses, nou pa pe ganny zis bann msye. Nou pe ganny bann madanm also, parski zot osi zot anvi dan lakour practice sa bann skills si i annan en problenm. Tou nou bann courses ki nou fer at SIT, nou pe plan pour cut li short, pour fer dimoun sa bann short courses. E i annan demann deor. I annan demann. Akoz deor la, i annan en ta dimoun ki annan skills. Alright, e zot anvi upgrade sa. E nou laport i ouver, parey enn nou bann lobzektif mon'n deza dir, opening doors for upgrading skills and knowledge. Bann partisipan i koz lo lenportans aprann sa bann savwafer ki zot dir pou itil zot lavi toulezour. Mwan, mon'n aste en vye katyapo. So, in asiz kot mekanisyen preski 2 an. E tou lazournen i annan en problenm avek li. So, lefe ki mon annan sa course, mon konnen at least, si i annan en problenm dan semen, mon kapab deal avek li on the spot. Oubyen at least mon kapab rekonnet kwa ki mon annan kapasite pour deal avek e kote mon skill i arete e in ler pour al call en mekanisyen pour fer sir i pe mars byen. I very helpful akoz i pou aprann bann DIY skills dan lakour ki ou kapab fer ou menm, dan plas ou bezwen rod en dimoun an deor pour vin fer sa. I ed ou save some money in the long run. En bon investment. SIT i osi ofer kour ki bann lorganizasyon travay i demann li pour fer pour zot bann travayer. I osi ofer kour swivan demann serten lorganizasyon pour manm piblik an zeneral ki enterese. Seksyon ozonn dan Departman Sanzman Klima i enn bann departman ki servi SIT pour son bann kour. Parey ou okouran, Sesel in ratifye Kigali Amendment, pour nou phase down bann gaz ki fer global warming. E lot alternativ ki nou annan pour nou servi, se bann gaz natural refrigerant. Me sa bann natural refrigerant, i vin ek son dezavantaz. I annan ki parey si nou pran amonya, amonya i toksik, hydrocarbon i flammable. So, ki bi se ki nou bezwen fer, se ki nou bann teknisyen i konversan avek sa bann gaz. Lannen prosenn, SIT i anvizaze enkli plis diferan kour dan son progranm ki ofer manm piblik pandan wikenn, an vi ki annan bokou demann. En group 10 etidyan S5 lo Mahé in ganny rekonpanse apre ki zot in termin progranm Zenn Sitwayen avek sikse. Progranm Zenn Sitwayen i en progranm ki tonm anba parasol Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, e i ede ankadre bann zenn depi primer ziska segonder pour zot kapab vin bann bon sitwayen. Seremoni Sanmdi ti konmans avek lim Konsey Nasyonal Lazenes. Mazorite bann zenn dan sa group 10 ki'n ganny rekonpanse apre ki zot in termin progranm Zenn Sitwayen avek sikse, i sorti lekol segonder Belonie, me osi annan ki'n sorti lekol segonder Beau Vallon avek Anse Royale. Progranm Zenn Sitwayen i en progranm ki tonm anba parasol Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, e i ede ankadre bann zenn depi primer ziska segonder pour zot vin bann bon sitwayen. Meyer partisipan pour sa lannen lo Mahé i Christine Vidot. Nou fer diferan aktivite, nou'n al mize, nou'n al misyon, nou'n vwar bokou moniman ki nou pa ti konnen, nou'n al Praslin, par dan Vallée de Mai, bokou plizyer aktivite. E ki mannyer sa bann aktivite pou ed ou grandi konman en bon sitwayen? Dan nou savoir viv, apre osi keksoz ki nou kapab anmenn dan lefitir avek nou, dan travay, konman. E pa zis bann partisipan progranm ki'n ganny sertifika ek tokenn, bann fasilitater progranm ti osi ganny rekonpanse avek en manm konsey SNYC e osi direkter progranm pour Zenn Sitwayen, Anne-Marie Adrien. Madanm Adrien eksplike akoz ki zis 10 etidyan lo Mahé ki'n reisi konplet progranm Zenn Sitwayen pour sa lannen. Pa tou manrmay ki santi zot, petet zot anvi abide par sa, pa lalwa, son bann etik pour ou kapab reste dan Young Citizen. Prezan petet manrmay dan S1, S2, epi zot pa kontan pour zot vin Young Citizen. Me selman oparavan nou'n ganny nou en pe plis. Sa lannen nou'n ganny sis lo Praslin, epi la isi nou'n ganny 10. Progranm Zenn Sitwayen i kontinyen lannen prosenn avek plis lanfaz pour fer paran konpran pli byen sa progranm pour zot kapab ankouraz zot zanfan pour partisipe. Annou revwar bann pwen prensipal sa bilten avan kite. Prezidan Wavel Ramkalawan i lo en vizit ofisyel 3 zour Moris avek bi ranforsi lyen lanmitye ant le de pei. En pti garson 9 an ki malad avek leukemia in realiz son swe ozordi kot in selebre son laniverser pli boner ki labitid. Nouvo Minis Ledikasyon i dir ki son priyorite pour ledikasyon se lotonomi lekol, disiplin, performans e osi anmenn teknolozi dan ladministrasyon e laprantisaz. Netwayaz i kontinyen dan lavil Victoria. Ozordi zefor in konsantre plis dan lari bazar, kot semen, trotwar e miray serten laboutik in ganny lave. E vwala, se la ki nou termin bilten pour la aswar. Mersi pour swiv. Bonswar.